Ngasisu yamna nungairaba Phungga wari ama mayamgidamakta puduna laksari. Phungga wari asigi mamingna Ningthoumacha ok. Thaina mamangaida leipak amada ningthou ama palamboire. Magi leima mangani adubu laigi nongdamdagi makhoi macha ama phawba poktredo. Ningthou adu ahal fana oisilakle madu phawbada mamitta macha haibado ama phawba ukhidre. Nungai mandraduna ningthoudu akanba wasakka loinana lai ninglaboire. Magi laining aduda peladuna laina saktamoina jongthoraktuna ningthouda. He ningthou nangi laining si ubada ai vele kari pami apamba amatadi nijaudana hairaduna mamangda leplare. Ningthouna khuramjaduna magi leima mangada machanipa amamam pipiyu haiduna ningjaredo. Laina masung manga panba hai ama ningthouda piraga nangi leima mangaduda masung amamam pijau makhoi khudingmak machanipa amamam soidana phangani hairamlaga laidu mangthokre. Ningthouna leima ahal kausillaga wari liraga haidu makhutta sinare. Leima ahalna manaw sing kausillaga haidu masung amamam yenduna chaminare. Laibak thibadi leima atombi adudi numit aduda mapamda chatlubadagi khara thengna halakpoire. Mana konung yaurakpaga wafam asi minaina tamduna tare. Wa asi tabada leima tombi machi ahalgi manakta chelaktuna hangbada machi ahalna haima ikaw bukaw he inaw nang ama chahodri haiba sungkhan bukhalude kamdawni sidi haidi loithokre. Manaw atombina ise kadaida khoktuna chabage masit amata bhaw taramaroidra. Yengu maku maprangaga tabra haiduna chababudi mayam kada chabani asumna haibadagi leima atombina thuna yang chensin hiduna yengbada haigi maku mapram khara tarambadu uredo. Taramlibasing adu mana amata hekta lemdama makai kokna chathokle. Laigi thaujan angakpani leima mangado miroledo. Thabum tara mapung pharakpada ningthijaraba machanupa amamam pokledo. Adubu leima atombidi mi pokpagi mahutta ok laba macha ama oina poklaboire. Wa asitabada ningthoudo yamna saure. Ok machaga loinana leima tombidu konunggi sithek machi amada khangpoksang ama saraga thamnaba yathang pikre. Leima tombi ok machaduga loinana khangpoksang aduda laikre. Pankhalakpa thajagum ningthou macha singado hom chawkhalakpana pakhang farakle. Kangjai kanghu pairaduna chenjengduna sanaba ngamledo. Konungi kangjai bungda machin manaw mari adu itatatana kangjai sanaboire. Somda leima tombigi macha oktusu chawre mamada tattana hangboire. Ima aigi ipa kanano leiribra sikhrabra. Mamadu fana kuina khumlamde adubu machana kana taksilakpaduda khangba ngamlaktraduna wari pumba tamthokledo. Madudagi machana amuk hairak foire. Adudi ima aisu yambung singna kangjai sanaribasi yauruge. Ipa ningthoudagi kangjai amaga kangdrum amaga imana chatlaga lawbiru. Machagi wasi tabada mamana khumlai. Ibungo kangjai kangdrumgadi konungdagi nirurage. Adubu nangdi taibang migi fibamdi natabanina karam tawna nayamu mayamgi marakta sanaba yaurugadage. Adubu machana yamandrabadagi konungda chatlaga ningthoudagi kangjai ama kangdrung ama nibirure. Numidang mina tumna hinnakraba nongyai chabuk yauraklaba matamda okna magi okki mawulladu lauthoklaga ningthougi mapan kangjai bungda kangjai sanaba haurakpadu angakpagi sawong sadani laimakna kalakningaini. Wang chawraba ningthiraba pakhang amagi fibamni. Makhwang sengi thabak falli. Mathabakta tha thoi maraibakta numit thoi yengbada angakpani. Masa pumba thawai misakna punglanglang laboire laigi mapo oiba angangni. Nakan amadagi hantre haiduna thongkiba kangdrum na leipakta tadringeida atopa nakanda amuk chenduna kangdrum adubu oktuna thomi.
Asumna nungaina sanaraga nongalamdai mina haugatnadringayda ok mawungi furit adu lisillaga kangjai kangdrum adu paiduna mayumda hek hanjinboire. Asumna hek sanabasida nomadi ningthaugi manai amana uraduna ningthauda tamjarabada ningthauna laimatombina pokhiba magi ok macha aduni haibasi khangledo. Adubu matungda laimatombibu mana konungda kaukhatpiduna machanupa okpu masak matau sangkholabi leisabi amaga luhongbiduna nungaina palahlaboire. Okna ahing tumlamlaida magi okki mawul adu lauthokduna hek thambadu magi nupina uraduna manemboka tanaraga ahing ama ok mawul adu thapna puthoklaga mai thadoklaboire. Nongalamdaida koithi thibada phangdrabaduda ok adu sauraduna torenda kumtharaga masa pumba lengoi teisinduna masada thokliba numit thasing adu mina uhandanaba hotnakhiboire. Laigi nongdam angakpani mibu uhaningdaba masada thokpa numit tha thawal michaksing adu matomta loina mutkhre. Matungda mapa ningthauna lokhatpiduna konungda makhoi ahum nungaina pankiboire. Migi magul haibasi utnawaina khumjinduna thamba yade. Ok oina polakpa ningthaumacha laina pirakpa magundu phongtoktuna mithui mihenba ningthaumacha ama oiduna punsi lenkhi. Mathangi Phungga wari asigi mamingna Mina Uthum onkhiba. Thaina mamangaida Hairen khunja kauba khul amada kaksing laba kauba yamna lairaba nupa ama leiramboire. Mana yumthong khuding chatuna chakni phineiraga magi nupi angang thakjaboire. Nongmadi khumangi lamda khumangi sagaigi utrong honglamboire. Utrong hongba asida khungi mi pumnamak harau tayamna ahau-ahauba sak insang mabuk thanna charuni khanduna laknare. Kaksing labasu lakpoire. Chakluk tharaduna mipung khudingmak mapa-mapada changduna famnare. Kaksing labadi magi saruk thungaudraboire. Chak yauba chaklukti lairadana chak hapnaba la phauba thungbidraba adudadi kakseng mabukta yamna waraure. Mayam maraktagi phuk haugatlaga hairakpoire. He khuman ningthau tauriba thaudau asibu karino. Utrong hongani hairabadi mi khudingmak thungnaba hotnagadabani. Ngamoidoba leiragana karigi tauribano. La thabasu thabidaba chak ensang yenbasu thungbidaba sidi yamna ikaifam thoi. Kaksing lairabagi wa asitabada khuman ningthau yauna khuman leipak pumnamak ikaibana haifam khangkhidre. Makhoi mayamna kaksing lairababu mai thokna saure. Khuman mayamna saubadudadi kaksing labadu kimankhraduna mapi takhatuna mamai lotuna mitlam naram yenglaga khudon leibak tadaba makai chenkhredo. Mayam tanaraklagani khanna hanna yengduna chenkhibana nga phafam soi amagi marumda lotuna tuminna leikhraboire. Ahing nongsoiba ama soi marumda ayingba chak lamba khangna leibadagi uthum thumbicha oina nga phafaduna hingna chaboire. Somdadi magi nupina ahing halaktrabaduda karam tawkhrabano khuman na hatkrabra haiduna nungsa thina thirakle. Kaksingna utrongi mafamdagi khuman singbu chairamlaga mapi takhat mamai lotna chenkibagi pawadu marup mapang singdagi tarabada magi nupidu nga phafam soi yoraklaboire. Laitang patki soifamda magi nupana uthum usek oina phumi manungda lotuna leirambadu ubada kaksing lairabagi nupina hairakpoire. Hai nupa nangdi nangi nupibu thakpa ngamdabadagi soigi phum manungda lotuna leibadi ngasidagi hauna usek uthum haibadu onduna leiroko. Kege moirang leifakta nangna tum khongduna nongale haiba taklaba loktak uthum thumbiza haiba utek adu oihoro. Asumna mamitta mapi chadum sinthaduna magi nupa kainakhraba kaksing lairabagi nupi adu mayumda hankhiboire. Thauna leitana thauna leibagi wa ngangba phattaba thabakni.
ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯂꯥꯏꯔꯕꯅ ꯈꯨꯃꯟꯁꯤꯡꯕꯨ ꯆꯩꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯄꯥꯠꯇ ꯂꯣꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯎꯊꯨꯝ ꯀꯧꯕ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨ ꯑꯣꯟꯈꯤ꯫